Halo Sista Lovers, hamutuk fali ho ha'u, Fina Gonçalves, iha programa Sista. Istória kona-ba artista, promove ita-nia artista. Edisaun ohin nian ita iha segmentu rua. Iha segmentu dahuluk, ita sei asiste hamutuk ita-nia alin ruin ne'ebé mak hananu ho lian ne'ebé mak furak. Tuirmai ita bá haree hamutuk. Hahú husi hein-alin no habosok ho múzika hodi toba, ikus mai Rui hananu iha palku aniversáriu GMNTV no Nasionál FM 101.1 megahertz ba dala lima, iha loron 15 fulan Juñu 2022. Ha'u Sista nia naran kompletu Rui da Silva Soares. Ha'u hela iha Hera, Hera Socaire laran. Ha'u eskola iha EBF Santiago Hera. Ha'u agora sétimo ano. Ha'u-nia tinan 12 anos. Ha'u gosta kanta, halimar, ajuda amá ho apá, hanesan apá sai husi tasi mai lori ikan, ha'u fa'an, no alin uluk, alin sei ki'ikoan, amá bá te'in etu, halo modo hanesan ne'e, ne'e ha'u mak kous alin, kanta halimar, habosok alin toba. Ema hahú hatene no rona nia lian wainhira iha maun-alin sira halo gravasaun no post iha média sosiál hanesan Facebook. Vídeo Rui hananu ne'e mós upload iha YouTube. Husi ida-ne'e mak hafanu múziku balu nia laran hodi konvida Rui halo gravasaun liuhusi cover múzika sira. Sista Lovers, iha idade sira hanesan estudante iha ensinu báziku, labarik sira só iha hanoin atu halimar ho jogus oin-oin. Piór liu, wainhira sira mete ona gadget iha liman. Maibé diferente tebes ho Rui, ne'ebé mak sei iha tinan 7 hahú ona ho hananu, alein iha uma, nia mós kanta wainhira fa'an ikan iha dalan ninin. Hanesan estudante sétimo ano iha ensinu sekundária ida iha Akanunu Hera. Alein ho lian ne'ebé mak furak, hananu mós sai hanesan hobi ida husi Rui. Sista Lover no alin ki'ikoan sira, karik bele iha tempu ida agora, bele banati tuir saida mak Rui halo. Tanba ho idade ne'ebé ki'ik, nia koko atu espresa talentu lian furak ne'ebé nia iha, hodi hananu múzika sira. Hahú iha tinan 7 liubá, Rui koko ona hananu, no la'o to'o tinan 12. Rui firme nafatin, tanba iha mehi boot ida mak nia iha. Hakarak sai múziku famozu ida iha rai-laran, hodi bele kompleta iha indústria múzika rai-laran. suporta husi inan ne'ebé maka'as tebes hanesan orasaun ida, atu nia oan bele sai famozu iha indústria múzika iha rai-laran, hodi bele kompleta grupu artista nian iha rai ida-ne'e. Inan husi Rui hateten nia kontente tebes ho talentu ne'ebé mak Rui iha. Iha ne'e, ha'u suporta nia, hakarak fó nia ba oin. Iha ne'e, ha'u nu'udar inan ba Rui, sente kontente, wainhira oan hetan ona hanesan ne'e. Sente kontente no agradese boot ba Maromak. Sin, ha'u hakarak ona oan sai di'ak liután. Tanba ha'u primeira vez hetan ha'u-nia oan ne'ebé mak halo hanesan ne'e. Agradese boot hanesan ne'e. Dezenvolvimentu kontinua la'o. Nasaun avansadu sira kontinua investe nia rekursu umanu iha área oioin, hanesan investimentu di'ak ba iha futuru. Tan ne'e ba ki'ikoan sira labele gasta tempu ho halimar de'it, maibé espresa ona ba imi-nia talentu saida mak imi iha, atu nune'e bele prepara an ba futuru, no bele kontribui ba dezenvolvimentu rai doben Timor-Leste. So, sista, keta hasees an husi kanál ida-ne'e, tan ami sei mai fali hafoin pauza balu tuirmai.